Paikhiatna a lian 4 a neu 21. Paikhiatna a lian 4 a neu 21. Topa in Mosi kiangah, Egypt ah na ciah kik ciangin nangma hih theih dingin vangliatna kong piaksa na lamdangte khempeuh Faro mai-ah na hih ding thei in. Ahi hangin keimah in ama lungsim ka khauhsak dinga, amah in mite paisak lo ding hi. Pasian in ah Mosi kiangah, Faro lungtang keimah in ka khauhsak ding hi. Tua ahih manin mite paisak lo ding hi, ci hi. Faro lungtang a khauhsak pen Pasian hi. Ama i hihna ngiat sangah a khauh zawk lo mahmah nadinga, a gitlohna sang a gitloh zawk nading, a khauhna sang a khauh zawk nading, a thuak zawhna sang a thuak zawh lai nadinga Pasian in ah Faro lungtang a bawl ahihna hih tengah kimu thei hi. Bang hangin Pasian in Faro lungtang tua bangin khauhsak mawk hiam? Bang hangin Pasian in tulai galkap bupa i lungtang hih ci bangin a khauhsak mawk hiam? Bang hangin Pasian in hih bangte phal mawk hiam? Hih Faro i lungtang Pasian in a khauhsakna tawh kisai en to ding hi hang. Mosi kiangah mite Israel-te honkhia ding, Pasian in Mosi kiangah Israel-te pen ka tate hi ci-in ah gen hi. Tua khit ciangin ah honkhia in, ahi zongin ah na lamdangte na lak ding hi. Faro in a lungtang khauhsak ding hi. Bang hang hiam cih leh ama lungtang keima i khauhsak hi ci hi. Bang hangin Pasian in Faro lungtang khauhsak hi ding hiam? A tomin ah en to lehang, Egypt gamah na lamdang 10 Mosi tungtawnin ah Pasian in lak hi. Tua na lamdangte a lah ciangin ah, a lam a khat khit khat in ah i et toh ciangin a nop ding khat zong om lo a, a kihtak huai lo zong khat zong om lo hi. Tua hi in ah Faro a lungtang khauh lo hi leh na lamdang khat a bawl ciangin ah Israel-te paisak pah, zuisak pah thei lua hi. Ahi hang na lamdang khat a bawl ciangin ah Faro in ah phal nai lo, na lamdang nih kibawl phal nai lo. Tua a gimnate bang hong hepkhiatsak in ci Mosi in Faro kiang, cik ciangin hong hepkhiatsak leng ut na hiam ci, zing ciangin ci lai hi. A taktak in ah, zanin ci phial mawk leh a hoih ding kim lai. Tua uiphuk tawh zan khat tam giak nuam khawm lai maw. A kuang sungah, a mulupna tungah, a sabuai ah uiphuk zan khat omsak nuam lai ci, zing ciangin ci. Tua zahta a lungtang a khauh pah hi. Na lamdang khat kibawl, a mite paisak nuam nai lo, nih kibawl, paisak nuam tuan lo, thum kibawl, li kibawl, nga kibawl, nga a man khit ciangin ah, a taktakin na lamdang khat pan nga a kibawlna dong Pasian in ah tua ma in ah Mosi kiangah Faro lungtang ka khauhsak ding hi a cih hang, tua kikal sung Pasian Faro lungtang khauhsak hi cihna om nai lo hi. Faro pen bel a paipi, thuneipi pen hi napi, ama thu tawm tawh ci mai ni, kihisak veve hi ding hi ven, a lungtang khauh mahmah hi. Ahi zong tua na lamdang nga a pian khit a gukna a kipan Paikhiatna a lian 9 a neu 12na a kimu kik hi. Tua pen na lamdang a gukna a pian nading hi. Tua ciangin Pasian in ah Faro lungtang khauhsak hi ci-in ah kimu thei hi. Cihnopna, na lamdang khat panin ngana kikal ciang pen Faro pen amah le amah a lungtang kikhauhsak hi leh kilawm hi. Ahi zongin ah, na lamdang gukna pan a 10na ciang pen Pasian ngiat in a tuama a lungtang khauhsak hi leh kilawm hi. Tua hi in Faro lungtang khauh cih taka khauh ahih manin na lamdang mahmah 10 vilvel a pian khit ciangin ah Israel-te paikhia thei pan uh hi. Bang hang hiam cih leh a Lai Siangtho mah i et ciangin ah Pasian in Thuciam Thak sungah, Roma a lian 9 a neu 18na zong gen a, hih Paikhiatna sungah zong hong gen hi. Tua banga Pasian in ah Faro lungtang a khauhsakna pen a vangliatna, Faro bek tham lo a midangten zong a muh nadinga Faro lungtang khauhsak ci hi. Tua ciangin ah, na khempeuh i tungah, Pasian a kici khempeuh i tungah thunei ahihna a lah nadinga Faro lungtang a khauhsak ci-in ah zong Lai Siangtho hong gen hi. Tua ciangin ah a mite a it luatna a lah nadingin zong Faro lungtang a khauhsak hi a, tua ciangin ah Pasian in mawhna ahih kei leh kiphatsakna bangzahta mudah hiam ci a kilat nadingin zong Faro lungtang a khauhsak ahi hi. tu sawngteng ka ngaihsut ciangin ah hih Pasian in ah Pharaoh lungtang a khauhsak zah mah in ah, ahih kei leh a khauhsak mah bangin ah tu laitaka galkap bupa zong a lungtang tua bangin ah khauhsak hiam ka cihna khat om hi. Zong ahi kha mai diam? Bang hang hiam cih leh Pasian amah le amah kilak a, a vangliatnate a lahkhiat nop cihte tuamtuam banah a Lai Siangtho buppi tungtawnin i theih thu khat in ah bang hiam cih leh thukhen nuam, thukhenna ngatsak nuam mahmah ahih ciangin a lungtang a khauhsak hi in ah ka um hi. Pharaoh pen tua na lamdang khat a bawl in ah a lungsim na na nem ziau henla a mi teng paikhiasak hi leh a gam sungah gimna kua om nawn lo ding a, tapa upa pen mi ahi a, ganhing ahi zongin ta upa pen pongpong si lo ding a, a galkap teng si lo ding hi. Gimna nih a tun in ah a lungsim na na nem henla Israel-te paikhiasak hi leh dahna kahna tampi tak, supna tampi tak om lo ding hi. A lungtang khauhsak, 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 sawm vei dong a sawmna bang cianga a lungtang khauh lai ahih manin ah a sawmna ah tapa upa pen khempeuh in ah a sih lawh liang uh hi. Tua hi in ah tua zah donga sihna tak a thuak nadinga Pasian in ah Pharaoh lungtang a khauhsak. A langkhat lam pan en kik lehang Pharaoh pen baihno tak khat ah Israel-te pusuaksak hi leh Pharaoh pen limtaka ci ni in ah gimhuai tak le kihtakhuai, lipkhaphuai taka thu khen thei lo ding ahih cianga, thu khen theih nading om pak lo ding ahih cianga ci mai ni. A thu khen nuam lo zawzen ahih cianga a lungtang khauhsak to, khauhsak to. A tawpna ah tapa upa penteng mihing ahi a, ganhing ahi zong tapa upa penteng si. Tua khitteh a lungtang khauhsak lai ahih manin ah Israel-te nungdelh uh a, tua San Tuipi sungah Egypt galkap khempeuh a vek un ah si hi ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. Tapa upa pen khempeuh a vek a si, a galkap khempeuh si cih ciangin ah Egypt pen a kum zalom phial in ah galkap gina a nei zo nawn lo ding uh, a hoih taka a ding zo nawn lo ding uh, a thakiam mahmah ding uh hong suak hi. Tua hi in ah a tua teng khempeuh, a galkap teng khempeuh that nuam, ta upa khempeuh that nuam, gam sungah mi khempeuh in ah gimna thuak le deih ahih cianga Pharaoh lungtang a khauhsak ahi hi. Tua dan mah in ah tuni in ah galkap bupa lungtang ahi ci khauhsakna zong Pasian in ah a diakdiakin ei thu um mite hilh nop thu pawlkhat zong hong nei hi kha diam? Tua ciangin ah hih zahta a gilo hoh ci ding hiam, hih zahta a kiphasakte zong thu na khen nuam lo zawzen ahih cianga a lungtang khauhsaksak phot lai hiam? Tu le tu in hong nem hi leh a thukhen nading tampi tak piang lo thei kha ding. Ahi zonga tu le tu a nem lo khauh, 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 khauh to ahih manin ah a tawpna a veka a kihawkkhiat mang nading zong hi thei kha ding hi. Zawmah sungah, Zawmah lian 1na sungah Pasian in ah ama vangliatnate kilangsak, ama hihna, ama omna, amah Pasian ahihnate lak hi mah taleh mite in ah um lo, sang lo, mawhna bawl uh ahih ciang vua, bawl uh ahih ciang vua Pasian in khah khong vet ci hi. Khah khong vet ahih cianga mite sia semsem, numei le numei, pasal le pasal cih bangte hong kiteng in ah, hong omkhawm in ah, a siatna a thuapthuap in ah kibehlap hi. Bang hangin siatna a thuapthuap a kibehlap hiam cih leh Pasian in khah khong hi. Bang hangin mite gitlo cihtak gilo hiam? Pasian in khah khong hi. Bang hangin Sodom le Gomorrah hih zahta sia hiam? Pasian in khah khong hi. Tua dan mah in ah Thukhente sungah Gilead mite, Benjamin-te Pasian bang hangin hih zahta khah khong hiam? Mawhna tam lua. Tua hi ciah khah khong, tua hi ciah khah khong na i phattuamna i hong kikhah khongte nuam maw? Hi lo. A kikhah khongte pen thu a kikhen ciang ngat mahmah hi. Benjamin-te bang a tawpna ah pasal 600 bekbek a ciam nai uh hi. A tua masang siah galkuan thei ding mi, galkuan thei ding bekbek numei naupang le a ham khinte a kituat lo. Pasal thahat galkuan thei ding bekbek 40,000 val, 50,000 val a pha ziahziah den keite pen mi 600 bekbek ciam nai uh hi. Pasian in ah khah khong phot, tua ciangin ah thu khen hi. Tua dan mah in ah Sodom le Gomorrah khua teng tua mah hi. Pharaoh kumpipa zong tua dan mah hi. Khah khong phot ta ciangin ah a lungtang bang khauhsak, zaliansak, thu neisak mahmah. Ahi zongin ah thukhenna a pai ciangin ah hawk cihtak a hawk, a aigamsak mang phial hi. Tua hi in ah tuhun ei khangah zong a diakdiakin ah ei piangthak khinte eimah le eimah kingaihsun a, Pasian in ah i nuntakna ah i nuntak ding bangin nungta nai lo, amah i belh ding bangin bel nai lo, thu i nget ding bangin ngen nai lo, amah i muan ding bangin muang nai lo hong sa hiam? Tua hileh amah tawh kinai zawh nading hi. Thu khat panin ah ama tate ci hang a, ahih kei leh ama ta lote a kipan i minam bup ahih kei leh i gam bup in ah mawhna pung mahmah ta i cih Pasian hong khah khong ta hiam? Thu hong khen lo ding a, hong khah khong phot zawzen hiam? Thu hong khen lo ding a, galkap bupa lungsim khauhsak hiam? Amah bek zong thu a khen ding hi lo, gam bup ah thu hong khen nuam a, hih teng piangsak hiam? Koi lian hiam cih bel gen thei khang, ahi zongin Pasian in Pharaoh lungtang a khauhsakna pen ngat taka thu a khen nading hi. Mi tampi takten gimna a thuak nading, tua kawmkal ah Pasian a kitheih nading, Pasian a tate a it ahih lam a kitheih nading, a vangliatna thu um lote tungah a lah theih nading ahi hi. Tua hi in ah hihte ngaihsun in ah ei piangthak khinsate Topa tawh i kinai zawkna mah i hihsak hamtang ding leh piangthak nai lo ahih kei leh Pasian thei lote ahih leh hih zahta a thu a neihna uh, hih zahta a gamtatnate uh pen tuate en in ah lungkiat nading, ahih kei leh tuate en in ah ei le ei guallel peuh kisa a i om khak het loh ding. Hihte ni, hihte hun hong tung ding hi. Pasian khah khong ahi a leh thukhenna a thuak uh ciangin ah ngan mahmah ding hi. Lei ah nuntak tawntungna ah ci ni in ah hell ah thukhenna ngan mahmah ding hi. Eng kha peuhmah lo ding, thupi sa kha peuhmah lo ding. Tua ciangin ah Pasian pen in ah hong nusia hiam cih bang zong ngaihsun kha lo a, a dik a man banga thu a khen leh na khempeuh a mu, khuamial laka kibawl mawhnate zong a mu, ihmut laitaka bangteng kigel a bangteng kisem cih a mupa in ah ahi bang a man bangin ah thu khen ding ahihnate zong phawkin a khah khongte zong ngaihsun thei-in, ahi zong ei peuhmah hong khah khong pawl ah kihel kha het lo bek tham loin amah tawh i kinai zawk tawntung nading, Pharaoh lungtang bang i lungtang khauhsak lo a, hong satzan a amah tawh kinai zawk nading a khauhsakte ahi a leh thu a khen nopte hi, ngat taka thu a khen nopte hi cih tua bilbial teng phawk in ah tha la ni ci-in ah a kihanthawn hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.